La ciudad antigua de Acre, ciudad misteriosa, entre las más destacadas del mundo antiguo. Ciudad portuaria fortificada, puerta de entrada a Tierra Santa, toda belleza, aventura y secretos ocultos. Admirada por todo el mundo, muchas civilizaciones dejaron en Acre sus huellas. En 2001, la UNESCO decretó a Acre Antigua Patrimonio de la Humanidad. Acre se destaca por sus singulares características turísticas. Debajo de la ciudad actual, de 300 años, existen ruinas de la ciudad de los Cruzados de más de 900 años aún no expuestas. Han sido elegidos para descubrir los secretos de ambas ciudades. Vuestra misión es encontrar la experiencia perfecta en Acre y por cada descubrimiento recibirán una medalla especial. ¿Preparados? Estamos en el Caravasar de El Umdán, la posada cercana al puerto que sirvió de centro de comercio internacional y lugar de alojamiento. Fue construida a fines del siglo XVIII en la era otomana de Ahmed el Yazar. Los mercaderes descargaban sus mercancías e iban al hammam a reponerse del viaje y a prepararse para su estadía en la ciudad. Elijan por dónde comenzarán a descubrir los secretos de la ciudad. La ruta amarilla, la ruta de Napoleón. La ruta roja, atravesando la ciudad. La ruta marítima, la que sigue el viaje de San Pablo a Acre. La ruta judía, la de Maimónides, Nachmanides y otros sabios judíos de Acre. Y hay muchas rutas más. Les deseamos una buena elección. Comenzaremos por lo que tenemos cerca, la Fortaleza Hospitalaria. Se trata de una maravillosa estructura arquitectónica que fue construida hace 900 años, en el siglo XII, por la Orden Hospitalaria. Ciudad hermética, por cierto. No creo que descubramos así su secreto. ¿Por qué ir contra la corriente? Únanse al grupo. La entrada es por aquí. Oiga, caballo. Oiga, caballero. Estas escaleras fueron construidas especialmente para que los caballos de los cruzados pudieran subir. La Sala de los Caballeros en la ciudad subterránea. Descubrimos aquí un mundo increíble. Debajo de la ciudad de hoy se extiende la ciudad de los Cruzados que estuvo enterrada por más de 450 años, la ciudad subterránea. Se trata de un descubrimiento de importancia mundial. Por el descubrimiento de la ciudad subterránea se les entrega la primera medalla. Sigan así. Desde la ciudad subterránea se puede llegar a las fortificaciones de la ciudad. Acre Antigua fue siempre centro de peregrinaje y comercio. Sus habitantes la fortificaron para resistir ataques externos. ¡Bravo, caballero! ¡Has salvado las murallas! Exactamente aquí, hace 200 años, el gran Napoleón no logró conquistar la ciudad. Por formar parte de la larga dinastía de los defensores de la ciudad, se les entrega la segunda medalla. Nada mejor que disfrutar de la brisa del mar y del paisaje. Acre Antigua es una de las pocas ciudades portuarias del mundo que existen ininterrumpidamente por cerca de 4000 años. Fue centro comercial internacional y nacional y puerta al oriente. Y por su valor estratégico y militar fue codiciada por los gobernadores del viejo mundo que trataron de conquistarla. Hoy conquistan a Acre solo los turistas que vienen a disfrutar. En la ciudad superior hay una marina muy efervescente y en su paseo costero hay una gran variedad de restaurantes.
Los turistas disfrutan de los hoteles y de otras atracciones turísticas. Y Acre es un excelente punto de partida hacia maravillosos paseos en la Galilea. En menos de una hora podrán llegar a Cesarea, al Mar de Galilea, a Nazaret, a Rosh Hanikra o a Safed. Veo que el espíritu de apertura de la ciudad se les ha contagiado. Se han liberado de las cadenas del mundo antiguo para disfrutar de las ventajas del mundo moderno y su turismo. Y Acre ofrece todo esto en abundancia. Por eso se les entrega una medalla más. ¿Buscan develar los secretos de la ciudad subterránea? ¿Quieren revivir el misterio, la sorpresa y el descubrimiento? Han caído en el túnel de los templarios descubierto recientemente. El túnel es una muestra más del misterio revelado de la ciudad subterránea. El redescubrimiento incesante continúa aún hoy. En la época de las cruzadas, sirvió de paso subterráneo y secreto, conectando la imponente fortaleza templaria con el puerto. Acre es además el centro espiritual de distintas culturas. El templo Bahá'í con sus hermosos jardines. La imponente mezquita de El Yazar. Antiguas sinagogas que, según la tradición, conservan restos del gran templo. Y por supuesto, iglesias construidas en Acre en la antigüedad. Para su información, en la ciudad superior hay eventos culturales, festivales de teatro y de música y muchas atracciones turísticas que se llevan a cabo anualmente en Acre. El evento más importante es el Festival de Teatro Alternativo, que es considerado el mejor en su categoría en Israel. Por contribuir a la atmósfera creativa y liberal de Acre, reciban ahora la cuarta y última medalla. Con estas 4 medallas que recibieron, accedieron al secreto del encanto de la ciudad de las 1000 aventuras. Y este es solo el comienzo del redescubrimiento. Demostraron ser dignos de disfrutar de la experiencia perfecta en Acre.